Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, geufmawf-eu jeq yamawr ngae, arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv ciqtaq-eu tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv ciqtaq-eu siqlar ganrlar ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, oqtov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv ciqtaq ngae, zawr ma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganrlar ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, oqtov maqgaq le coer-eu mirkhanq-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv ciqtaq-eu. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv ciqtaq-eu siqlar ganrlar ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, oqtov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawf ma. Sheuqghae-eu tsawrhaq yawqha-euq lafsawq siqnya-awr sheuqghae-eu garkawv mae. Miqyaer Kalizaq deuq-anr aqyawf-euq gar bimr ni, aqyawf-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir ni gharduq lafsawq ghawqmya jeq biftaq-euq mae. Tiqghaq nav, Miqyaer-euq lafsawq ghawqmya jeq yataq-awr, ghawqmya jeq mrnya-eu mae. Aerkhawf, tiqghaq nav, arcuiv taef-aer yataq-euq mae. Arcuiv taef-aer yataq-euq khawf, kharya-eu lof-aer Miqyaer nae bimr-euq lof-aer mr nar, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, sheuqghae-eu deuq Miqyaer nae yawqha-anr kharbif laf-euq lof-aer, yawqha nae yataq-euq lafsawq ya yuf mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae bif-eu lafsawq-aq, mirtsaq heu khoertav doeni-anr Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar ni bi ymq-eu gharduq bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq garkawv narhaq sher. Yawsanr Miqyaer-euq arsiq-aq, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq maqngeur-a. Lafsawq-aq, Miqyaer nafni jav-awr, Miqyaer-anr nae ir-eu mae. Aerkhawf, arsiq-aq, aqdui naf-i jav-awr, aqdui-anr nae ir-eu mae. Aqdui arsiq bisiq le mawf nar, Miqyaer naf-i jav mae. Aqdui Miqyaer-anr ghoe ngae siqle-eu mae. Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq-aq, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq-eu uqmov yabi jav mae. Miqyaer aqdui-anr yarkhaq dar ngae, lafsawq aqjeq armyav ya-awr nae mr-eu nga laer maqngeur-eu, aqjeq arsiq armyavni siqle-eu nga laer haw-awr nae dar-eu mae. Lafsawq baqdanae nuima nyir-awr nuima huiq-eu jeq taqbi dovlar. Mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq-anr noeqtsov khawtsov taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq yamr-eu jeq, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq tiqjeq nar, Kalizaq yamr-eu jeq-anr dur mae. Aerkhawf, Kalizaq yamr-eu jeq-aq, ngar lafsawq maqya-euq mirnae maqmr laer maqaer nya. Tov-aer maqya aer-a. Yawjeq majeq heudeuq-aq, Kalizaq lafsawq yawqghaq navluf yamr-eu jeq-anr taf-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu, guiqlanq shar-eu, bif-eu, damq-eu, tiqghaq nav-aq, heudeuq lafsawq ya-awr, aqcawq navmaqtser mrnya-eu khawf pyeufnya mae. Aerkhawf, Kalizaq tiqghaq nav-aq, lafsawq heudeuq maqya-euq mirnae ngar maqmr laer daeqlaef-awr maqmr nar maqtsaq-a. Heu-aq, Kalizaq yawqghaq navluf yamr-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Kalizaq yawqghaq navluf yamr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lafsawq jaqmyawf jav mae. Mrmyawf jaqmyawf khawf jav mae. Myawq yawmuiq yawpoeq jeq lof-aer janrdur taq-euq mrmyawq jaqmyawf jav-eu lof-aer, lafsawq jaqmyawf khawf jav mae. Marmarni Miqyaer maqngeur-eu, heuzir-euq Miqyaer jaqmyawf jawr mae. Marmarni kakhof-eu ghaq maqngeur-eu, mirtsaq yaq-euq kakhof-eu jaqmyawf deuq jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq maqngeur-eu lafsawq jaqmyawf-eu garkawv, Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 22-awr 23, yawhuiq 7 yawnyir 22-awr 23 lafkhoer, Yeqsur heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer dawqmaeq maeq-eu maqngeur-a lor. Nawq-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer naef deuq-anr khawf taedov-awr, baoq huiqdui dui-eu ghawqmya jeq khawf mr-euq maqngeur-a lor laer, tsawrhaq ghawqmyani ngaq-anr aerlar taef-a. Tsawrhaq teudeuq ngaq-anr teulof-aer aerlar ngae, ngar nawmaf-anr tiqpawf-iq maqsiq. Yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq-anr nae ghawq-ir-awq laer, ngar tsawrhaq khoerdeuq-anr dawrcoeni aernaeq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq maqbi yani lavcoeq-eu jeq oeq jeq jav gar yamawr-eu ma. Tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer yawmuiq-aer maqtsaq maqdzoerler-eu jeq jav-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr nuijan anr-awr jan-eu kuirtof maqciq peuq ni guv-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq nae ya-euq lafsawq yamawf-awr maeqjuir juir-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov geuf-awr yawdaef daefluf-eu mae. Heu-aq, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq maqbi yani lavcoeq-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr smrkhoeq tanrjoe joeluf te laq? 1 Beqtuvluv yawhuiq 4 yawnyir 7 hawr-eu 11, yawhuiq 4 yawnyir 7, 11-anr keuvni hawghae-iq sher. Yawqjeq navluf arsaq saq-eu dawqpae paelar-euq mae. Khoermirnae, guiqlanq yawmuiq-aer sharnya ni nuima taqnya-awr yanrnya-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq duidui-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdui dui-eu dawq mae. Aqjeq mirnae aernar, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawr myaq-eu iqbax-anr daeqkaq-eu mae. Daqyan-anr yawmuiq-aer ha-awq. Maqhaw nanr-eu nuima taqanr. Nawmaf tiq ghaq sar-ir tiq ghaq guiqlanq ya-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq-eu gharduq ymq-awq. Khoerlof-aer ymq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmya jeq-anr yawmuiq-aer jeqhmq-awr ymqluf-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq, Miqyaer bimaeq-eu lof-aer maeq-awq. Aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq, Miqyaer ghaq biflaf-eu lof-aer cawba-awq. Khoerlof-aer janr nar, Yeqsur Kali baqdanae yawqjeq navluf lafkhoer aqcawq Miqyaer-anr jaceuq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqhar yawqha Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqbi mrni, smrkhoeq khoeq-awr tanrjoe taqjoe, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-awr nae, gardanr coeq-eu jeq maqbi yani, smrkhoeq khoeq-awr tanrjoe taqjoe, Miqyaer-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqbi dovlarni, smrkhoeq khoeq-awr tanrjoe taqjoe. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha lafsawq aqjeq ya-euq nga laer yawqha aqjox-aer povmawr nya te. Tiqjeq-aq, pyeufnya paq-aer ghae-eu jeq povtser-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, povtser-eu jeq ymq haw-awr mr haw-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, mr haw-eu jeq-anr pyaevtser haw-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, pyaevtser haw-eu jeq-anr tsermr haw-awq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, tsermr-eu jeq-anr noeqtmq-awq. Heu ngaq jeq yawqha-euq lafsawq aqjeq ya-euq nga laer povtser-awr tsermr haw-eu jeq-anr taf mae. Tiqjeq-aq, pyeufnya paq-aer ghae-eu jeq ya povtser-eu jeq mae. Jarlif lafkhoer Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq ghawqmya jeq-anr aerkeuv taq-euq lafkhoer-euq lafsawq heumya jeq-anr nae, nawr armyav jeq aqgeu dzer jeq ya-euq jeq nya laer povtser haw-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, mrnya-eu mrmawf-eu jeq-anr pae-eu lafsawq aqjeq nga laer khawf haw-awq. Miqyaer Yawsanr-euq lafsawq teumyavni jav-eu nawq-euq gharduq nawq-anr bif of taq-euq, nawq-anr bif-eu laer maqpov-aer maqghae-a. Nawr pov-awq. Nawq-euq lafsawq nawq-anr mawrlar taef-a. Nyiq jeq tiqjeq, nawq nae povmawr-euq nawq-anr bir of taq-euq lafsawq nawr ymq haw-awr mr haw-awq. Ngaq nae ya-euq lafsawq-aq, heudeuq nya laer yawqha siqnya-eu nar, Kalizaq armur lafkhoer ymq haw mr haw-awq. Yawkhav-aer maqshafdawr ni, ardzaeq-aer maqguv ni ymq-awq, mr haw-awq. Teu-aq, yawqha-anr of-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq povmawr-eu uqtaf, Miqyaer mr laer kur-eu jeq povmawr-eu jeq khawf pyeuf-eu nya-eu mae. Smr jeq tiqjeq, mr haw-eu jeq-anr pyaevtser haw-awq. Nawq nae ymq haw-awr mr haw-euq lafsawq deuq-anr pyaevtser haw-awq. Aqgeu khmq ymq-eu, aqgeu jeq siqlar-awr, aqgeu jeq mr-eu tsaq nga. Aqjox-aer pyeuflar dovlar-euq nga laer, ciqcaev khawcaev ngae, aqgeu khmq mrnya-awr, aqgeu khmq maqmr nya-eu nga laer siqduq larni pyaevtser haw-awq. Nawr nawq-euq nuima lafkhoer aqjox-aer noeqlar-eu nya. Oeq jeq tiqjeq, pyaevtser haw-eu jeq-anr tsermr haw-awq. Nawq nae mr haw-euq jeq-anr pyaevtser-euq gar lafkhoer, nawr mrnya dzaeq-eu tiqjeq nyiq jeq taef-aer aerngae, nawr nuikhanr shirjaeq dzaeq-eu jeq aqgeu jeq nya, aqgeu khmq nya. Tiqjeq nyiq jeq-anr yawmuiq-aer tsermr haw ngae, yawqha-anr tsaq nga laq, nuikhanr shir-awr laqkhaq caer mir-a laq, lafsawq teu ymq-awr Miqyaer-euq gar mrnya mir-a laq laer Yawqhar yawqha aqyawf jeq aqyawf-aer yawmuiq-aer tsermr-awr nae mr-awq. Ngaq jeq tiqjeq, tsermr-eu jeq-anr noeqtmq-awq. Nawq nae yawmuiq-aer tsermr-euq lafsawq-anr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, nawq nae tsermr-euq lafsawq-anr ymq-awr noeqtmq-awr mr-awq. Nawr khoerlof-aer mr ngae tiqjawr, Kalizaq deuq mawr ngae guiqlanq ya-awr, nawr aqdir lafsawq khoerdeuq ya-euq nga laer ghaq bif-awr laqkhaq caw caer lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq garkawv taqngaer. Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq ya-awr jav-awr nae taef-aer nuikhanr maqshir ni, Kalizaq armur-anr gardanr coeqler ni ymq-awq. Nawq nae yataq-euq aryamq yawbym yawnya, pyurshuir myawqganq gardanr coeqni ymq-eu lof-aer lafsawq ymq-awq. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 14 khawr 30, yawhuiq 25 yawnyir 14 khawr-eu 30-anr keuvni hawsher. Heu-aq, yawsanr ghaq yaqkhav deuq-anr pyur anaeq yaf-awr jeq bigaf yaf-euq garkawv yawqjeq majeq dawq mae. Tsawrhaq tiq ghaq yawqkhanq yawqmir yawq-anr ir-eu laer ghae ngae, aqyawf-euq yaqkhav deuq-anr kur-awr, aqyawf-euq myawqganq deuq, aqyawf-euq yaqkhav deuq-anr anaeq yaf-euq gar dur-eu mae. Yawsanr ghaq aqyawfmaf nya-eu gar haw-awr, tiq ghaq-anr pyur ngaq her, tiq ghaq-anr nyiq her, tiq ghaq-anr tiq her laer biftaq yaf-awr, aqyawf ghovdov ir-euq mae. Aqyawfmaf bi ymq-eu laer bifnaeq yaf-eu maqngeur-a. Aqyawf maqghof lar-euq yawkaq pyur khoer yur-awr jeq bigaq tawq yaf-euq mae. Teumirnae, yawsanr ghaq nae anaeq yaf-euq pyur ya-euq yawbae ghaq, pyur khoer ngaq her baq yur-awr dov ir-awr jeq gaf gaf ir-euq mae. Pyur khoer ngaq her nae ngaq her baq gaq jeuq taq-euq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq khawf, yawsanr ghaq nae anaeq yaf-euq pyur nyiq her baq yataq-euq lof-aer, aqyawf khawf dov ir-awr jeq gaf ir ngae, khoer nyiq her nae nyiq her baq gaq jeuq taq-euq mae. Smr ghaq tiq ghaq, yawsanr ghaq nae pyur nyiq her anaeq yaf-eu jeq maqgaf nanr-aer duqpanq taq-euq mae. Aryamq myanrlar ngae, yaqkhav khoerdeuq-euq yawsanr yawqkhanq yawqmir yawq-anr ir-euq ghofkeuv lar-euq mae. Khoermirnae, aqyawf nae anaeq yaf-euq pyur ya-euq deuq-anr kuruiq-awr, armyavni gaq jeuq taq nga laer, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr aqyawf narhaq-euq mae. Pyur ngaq her ya-euq yaqkhav yawbae ghaq jeq ma hawr-eu jirjeuq dawqtawvluf yur-awr lar-awr, Sanqpaq-or, nawr ngaq-anr pyur ngaq her biftaq yaf-euq mae. Khaeq, hawsher, nawq-euq pyur ngaq her nae ngaq her gaq jeuq taq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Yawsanr ghaq aer-eu, Yawmuiq nga, sarjax yif-eu yaqkhav yawmuiq ghaq-or, sarjax yif-eu lafkhoer nawr gar yawnyir-anr mr-euq mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq yawsanr ghaq laqkhaq caer-eu lof-aer nawr khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq, pyur nyiq her ya-euq ghaq khawf lar-awr, Sanqpaq-or, nawr ngaq-anr pyur nyiq her biftaq yaf-euq mae. Khaeq, hawsher, pyur khoer nyiq her nae nyiq her gaq jeuq taq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Yawsanr ghaq aer-eu, Yawmuiq nga, sarjax yif-eu yaqkhav yawmuiq ghaq-or, sarjax yif-eu lafkhoer nawr gar yawnyir-anr mr-euq mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq yawsanr ghaq laqkhaq caer-eu lof-aer nawr khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq, pyur tiq her ya-euq ghaq khawf lar-awr aer-eu, Sanqpaq-or, nawr-aq, yawr yaf-euq tsawrhaq tiq ghaq mae laer ngar siqnya-eu ma. Nawq nae maqsaeq-eu gar nawr yaeq-awr, nawq nae caer maqbaw-euq gar nawr tawv pi-eu mae laer ngar siqnya ma. Ngar nawq-anr guv-eu mirnae, nawq-euq pyur nae jeq maqgaq ni duqpanq taq-awr bijav-eu ma. Khaeq, nawq-euq pyur nawq-anr bikhof ma laer aernaeq-eu mae. Yawsanr ghaq yaqkhav smr ghaq tiq ghaq-anr aernaeq-eu, Yawdoer yawdof-awr khaq-iq-eu yaqkhav-or, nawr-aq, ngaq nae maqsaeq-eu gar ngar yaeq-awr, ngaq nae caerbaw maqbaw-euq gar ngar tawv pi-eu mae laer nawr siqnya gar nae, nawr aqjeq ghae-eu laer jeq maqgaq ni duqpanq taq te. Nawr jeqgaq lawnmr-aq, jeqma hawr-eu jirjeuq khawf ngar ya taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae maeqnaeq-euq yawjeq majeq dawq heudawq-aq, Kalizaq deuq-anr yawma-aer taf mae de. Yeqsur Kalizaq deuq-anr Miqyaer-euq gar bimr ni guiqlanq dawqkawq anaeq taq-euq mae. Yawqha nae kharya taq-euq lafsawq khoer nae gar mr nar, jirjeuq ya-eu lof-aer dur-eu mae. Aerkhawf, gar maqmr nar, pyur tiq her ya-euq duqpanq taq-euq khoerghaq-anr dur-eu mae. Miqyaer gar mr-eu jeq-anr dawqghof dov-awr, maqdaq mawf maqgaf mawf-aer, ja bu ja doer-eu tsawrhaq-anr aerkeuv taq-euq mae. Teulof-aer maqpyeuf ni, yawqha-anr bif of taq-euq lafsawq-anr geurni gar mr-awq de. Ghoegaq jer-anr Miqyaer, tsawrhaqzaq deuq-anr maqbyaer, nuima ghawqmanrni taq-awr, bosav sheuqghae luf Miqyaer, ghoegaq jeq maqpar lar. Ghoegaq jer-anr Miqyaer, sarjax dawqdeuq jir iq mae. Iqbax pov maqbaw, nuima paerlar maqkawr-a Miqyaer, ghoegaq jeq pyeuf mae. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer dur-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae maqmawr-a. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer dur-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae. Mirtsaq heusiq khoertav maqjawr nga. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer dur-eu ghaq, Miqyaer-anr shar povluf ngae maqmawr-a. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer dur-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae. Mirtsaq heusiq khoertav maqjawr nga. Shaqya-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr maqbi-a. Laqkhaq caer-eu jeq, nuisar ya-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr bi mae. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, mqbae mirbae bae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzae nya. dawqtawvluf-anr ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mirbae bae-eu jawrsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya. Muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya. Deuq mq bif-awr cardawq car-awr, Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya. Muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya. Deuq mq bif-awr cardawq car-awr, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Deuq mq bif-awr cardawq car-awr, uqduq tanq ma, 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 uqduq tanq ma. Nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Uqduq tanqma, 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 uqduq tanqma.